Mejuah-juah man banta kerina, pelayan KKR GBKP, amin i ja pe kita kerinana ringan. Perkuah ate Tuhan, tetap katawari paksa pe nemani kegeluhenta kerinana. Ope denga si dengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja bas wari enda, iberekenNdu denga waktu kesempaten man kami, guna ngorati kerna kebenaren kataNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan. Kami enggo sikap megiken kataNdu. Ajari kami, Bapa. Tetap temanindu kami i bas si pepenana si pendungina kerna sermon pelayan KKR enda. Tuhan Dibata terpuji. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta si pemena i bas Jeremia 29 ayat 7, bagenda me kerna kata Dibata, "Erdahin la guna kiniulin kuta-kuta, ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." E maka i bas bahasa Indonesia, Jeremia 29 ayat 7, beginilah kerna firman Tuhan, "Usahakanlah kesejahteraan kota ke mana kamu Aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu." E maka Heber 10 ayat 24, bagenda me kerna kata Dibata, "Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli." E maka i bas bahasa Indonesia ngatakenca Ibrani 10 ayat 24, beginilah kerna firman Tuhan, "Dan marilah kita saling memperhatikan, supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik." Sampai di sini kerna pembacaan firman Tuhan. Pelayan KKR GBKP, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kita bas sermon bas paksa minggu enda. Adi siperdiateken, i bas Jeremia 29 ayat 7, i ja Nabi Jeremia nehken kata-kata pergegeh man kalak Jahudi i Babilon, gelah tetap erdahin guna kiniulin kuta-kuta, aminna ia kerinana i bas taneh pembuangen denga. Secara khusus, gelah kalak Jahudi enda pe ertoto guna keperlun kuta e, sebab adi sikap kalak Babilonia i bas taneh pembuangen, maka situhuna kalak Jahudi pe pasti reh sikapna kegeluhenna. Bage pe tentuna, i bas Heber 10 ayat 24, i ja penulis kitab Heber enda nuratken suratna guna mpegegehi kalak Kristen si ngenanami kiniseran tupung si, bahwa Yesus Kristus me ketangkasen Dibata si tuhu-tuhu, janah iajukna segelah nggeluh min kalak enda sisampat-sampaten, nehken keleng ate, ras ndalanken si mehuli. Kuga aplikasina, terutama lebe i bas kegeluhenta selaku pelayan KKR? Si pemena lebe tentuna marilah, i ja pe kita tading bas paksa genduari enda, selaku kita pelayan KKR, marilah kita tetap ndahiken dahinta alu fokus, tetaplah kita pe semangat ras tulus kita pe ndahiken dahinta si tetep wari, janah marilah kita pe tetap ertoto man Tuhan Dibata, gelah i bas inganta tading pe tetap lalap lit keamanan, kedamen, ketenengen i bas kita beraktivitas si tetep warina, janah kegeluhenta pe ternyata ya, pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Si peduaken, tuhu memang i bas kegeluhenta i doni enda butuh kal kita nggeluh sisampat-sampaten, sikeleng-kelengen, enda me tentuna identitasta, ciri khasta selaku kita anak-anak Tuhan si enggo itebus alu dareh Yesus Kristus. E maka tentuna, uga kita pe mpeseh kerna kebenaren kata Dibata man kerina anak-anak KKR-ta. Ula lupa me bage, kerna anak-anak KKR-ta enda pe, aminna kitik denga, marilah ia pe iajari kerna kata Dibata, terkhusus kerna bahan invokasio ntah pe ayat hapalen, bagenda nina, "Usahakanlah kesejahteraan kota ke mana kamu Aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu." Dalam Jeremia 29 ayat 7. Sehingga ketika kita mengatakan bahwa ini merupakan ayat hafalan, anak-anak tentunya bisa mengerti ya, memahami kerna firman Tuhan, supaya benar-benar firman Tuhan inilah yang mengajari anak-anak kita ke arah dalan si mehuli. E maka i bas kita ngajarken man anak-anak KAKR-ta, alu tema ngatakenca anak balita nyaman, anak kecil nyaman di rumah, anak tanggung dan anak remaja kenyamanan rumah. E maka baiklah anak-anak KAKR gelah terjadi ya kenyamanan di rumah, rajinlah membersihkan rumah, terkhusus tempat tidur setiap hari dibersihkan, rajin membantu orang tua. Karena siapa lagi yang tinggal dalam rumah itu kalau bukan anak-anak KAKR? Begitupun dengan orang tua, begitu ya. Kemudian kenyamanan rumah ini ternyata memang bukan saja rumah yang kelihatan, begitu ya, tapi rumah Tuhan di hati anak-anak KAKR dan kita semuanya. Untuk itu, hal yang penting, mari terus ternyata bangun hubungan pribadi kita bersama dengan Tuhan kita, Yesus Kristus. Gelah di hati kita, di rumah Tuhan itu ada damai sejahtera. Karena hati kitalah tempat rumahnya Tuhan. Tentunya kenyamanan rumah bukan hanya supaya rumah kita itu bersih begitu saja ya, tapi marilah dibarengi juga ya dengan apa? Dengan kita saling mengasihi satu dengan yang lainnya, nggit kang kita saling memperdiateken, saling melengkapi sada ras debanna, la pembelin-belin masalah si lit, tapi justru saling memahami. Gelah alu bage kekelengen Dibata tetap hadir bas rumah. Jadi saling melengkapi, di mana kenyamanan rumah bersih, indah, dan rapi, dan juga orang-orang yang tinggal dalam rumah itu ternyata memiliki kasihnya Tuhan. Marilah supaya kita juga selaku pelayan KAKR tetap senantiasa menjadi contoh usihen si mehuli, rumah kita juga bersih, dan juga ada hati kita juga yang penuh dengan damai Kristus. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala Tuhan, enggo idengkehken kami kerna kebenaren kataNdu. Kam kap Dibata si masu-masusa, gelah alu bage bas paksa minggu enda kami selaku pelayan KAKR, ngasup kami Tuhan guna nuriken kerna kebenaren kataNdu. Erkiteken perkuah ateNdu, Tuhan Dibata si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala.